Ukioq manna ukiut allat assigalugit, tassalu 2014-imi utoqqaat illuanni niuffatsitsisoqarpoq. Utoqqarnilu sulisut iffiullaqqissimaqimmat iffiukkanik pisiniuttut imaaginnavipput. Ukioq mannalu normuerniutinik pinnataasat nuannivipput kusanarluinnarlutillu. Tuniniaasullu ilaat Niels Cædar, Niels Hvide, niuillaqqeqigami pingasut qeqqanut makitsinissaq sioqqutingaatsiarlugu tassa nungutseriivippoq. Taamatuttaaq tombolamik tuniniakkat aamma ingerlalluaqaat aammalu sinneqartinneqaratik. Utoqqarniit ullooq niuffaffik qilanaarineqartartoq nuannersumik ingerlanneqarpoq, tamannalu pillugu assassortitsisartuat Ane Lyberth Andersen oqaloqatigaarput. Ane Lyberth Andersen, tassa ukiunaasiit taakkua siulii assigalugit ukioq manna maani utoqqaat illuanni niuffatsitsigusi. Ukiut allat eqqarsaatigalugit qanoq ippa, massakkut qanoq inneruvoq? Taamaattuaannaq nangajattuuvoq. Inuit isaaqaanaasiit, ammaqqaaleraangat paggatina isaasarput. Tassa uku kransiliagut pillugit siuartarput. Taamaappunaasiit inuit isaaneri. Kisianni soorlu ikinnerulaarsinnaapput siornamut naleqqiullugit. Kisianni inoqaqaaraasiit. Ukioq manna maluginiarpara aamma kransiliasi soorlu siornarnisanik akoqartunngooq, taamaappa? Suu, ilumoorpoq, ajoraluartumik paarnaqutitagut sulisut nutaaqarami ila. Taava issuatsiaaqalaartoorsimagami taamaallutik oquttoqarluni. Taamaalillutik siornarnisat piiartaratigit aatsaat sanaleraangatta taakkua atoqqippagut akikinninngorlugit soorunami. Ikittuararsuarnik aamma siornarnik suli ikinnerusunik peqarpugut. Qanormi ingerlappa? Nungupajaareerpunaasiit uku kingullinnguuttut sisamannguit kisimik. Ingerlalluaqaanaasiit. Aani kingullermik oqaloqatiginerni aamma paasivara ilaatigut soorlu assassortitsiniartarneq maanna utoqqaat illuanni ikittuinnarnik peqataaffigineqartartoq. Allanngorsimava? Naa, suli taamaappoq. Siornatigut ukiorpaalunni sulininni assassortartut ikilinikuupput, kisianni namminneq tuniniagaqarput uku inuit immaqa oqaraanni pingasut sisamat namminneq suliaminnik. Aappi ikilinikuupput assassortitsigaangatta ikittuaranngornikuupput assassoqataasartut. Utoqqarujukassaangamik, immaqa aamma taanna aallaaviuvoq. Kisianni soorlu tuninngitsuukkasi ukiumut tullermut ingerlaqqiinnartarpa imaluunniit arlaatigut aamma tuniniaqqittarpisigit? Aperisoqarsinnaasarpoq ukiup ingerlanerani tuniniaaviunngikkaluartumik aappi pisisoqarsinnaavoq kisianni taakkua toqqoqqittarpagut ukiup tullianimut ingerlaqqillutik. Ullumi aasiit tassa aamma taamatut ammaqqaarneraninngaanniit inuppaalupparujorujussuit isaapput. Taamatut soorlu utoqqaat isaasoqartillugu utoqqaat qanoq tigusarpaat? Uatsitulli qilanaarpasittarput, ullaannganiit piareersaasaratta, erinisuppasittarput tassa ullaannganiilli uatsitulli qilanaartarput tuniniarsuasoqarnialeraangat. Tassa ilaatigut immaqa qasupajaartarpalluunniit imaluunniit taamatut tuniniaasoqarnerata kingornatigut maluginiagaqartarpisi arlaatigut utoqqarnut sunniutaanni? Naamik, suli naamik taanna maluginngilarput, nuannarisaqaat pulaartoqarlutik. Nammineq immaqa ataasiakkaannguit oqarsinnaavunga, taamaaligaangami iniminukarsinnaasarput eqqissillutillu iniminiillutik. Kisianni amerlanerit najuuttarput sivisuumik maani uani tuniniaanermi. Aani una aamma maluginiariga soorlu iffiukkanik aammalu soorlu qalunermi uatakkunni tuniniaaneq annertoorujussuarmik ingerlasartoq takuneqarsinnaavoq. Nungutisarluni, tassami nungutisarlusilu. Taakkua amerlanerusunik tullissaanut ilinniutigilaartanngilisigit? Iggeammiut taanna isumagisarpaat. Periarfissalukkaangamik ikinnerusinnaasarput, taava aamma periarfissanngikkaangamik, piffissaqarnerugaangamik ikannerusinnaasarput. Taanna Iggeammi sulisut isumaginerusarpaat. Uani aamma takuneqarsinnaavoq tassa tuniniaasut imaluunniit normunik tuniniaasut normuerniartoqarpoq. Taakkua soorlu ingerlalluartaqisut? Suu ilaana, taakkua aamma tombolatulli paggattarpaat, normuerniarneq. Ingerlalluartartorujussuuvoq. Tassa ukiut kingulliit oqaloqatiginnitsinni ilaatigut oqarputit tamakkua aningaasat isertut arlaannut atorfissaarunneq ajortut. Tassa taamaappoq, suu, taakku ningiutta isumaginerusarpaat kisianni utoqqarnut atornerusarpagut. Aningaasat taakku isertut soorlu atisassamaatinnut tamakkununnga aamma atorneqartarput. Taava utoqqaat aasaanerani aamma nikilaartinneqartartut tassa naammattoortarpagut soorlu illoqarfik qimalaannguarlugu nuannisaartinneqartartut. Tamakkununnga aamma aningaasat ilaatigut atorneqartarput? Iggavimminngaanniit najoqangassanik soorlu ingaassanik ilaanni ingaasariarsinnaasarpunga ila Iggavimminngaanniit. Iggaviup taakkua neqeroorutigisarpaa kaffisorluta kaangituinnarlutaluunniit silami najoqqaajartorutta Iggavimminngaanniit tunineqartarpugut. Sammisaqartitsitsinnut tunngatillugu. Taakku tamulugassartai Iggavimminngaanniit isumagineqartarput. Imatut tassanngaanniit naluara atortarnersut, ilimaginngilara. Ilaana uffami ilaasoqartarpoq soorlu assersuutigalugu, isiginnaartitsisoqaraangat, utoqqaat tassanngaanniit akiliunneqartarput soorlu katersortarfimminngaanniit aliikkusersuipput, filmertitsipput. Taava tassanngaanniit akiliullugit ilaatinneqartarput pisinnaasut. Tassa taakku aningaasat taamatut niuffassitsinermik isertinneqartartut atorfissaaleqineq ajorpasi. Ilaana suu, soorlu aamma iliveqarfilerisunut atortarput, ukiumut akiliisarlutik. Tassanngaanniit aningaasaninngaanniit. Taava utoqqaat namminneq maaniittut aningaasartuutigineq ajorpaat. Tassa ilivitsarsiutitseqatigiinnut akiliisarput. Suu, akiliutsinneqartarput aamma taakkuninngaanniit aningaasanik. Unaana aamma tassa taamatut utoqqaat soorlu nikilaarlutik soorlu kangiatungitsinnulluunniit alianaarsariartornerminni aamma ilaatigut suliakkerneqalaartarpat soorlu ukua kransit taakkua, tassunga atortussasi ilaatigut nutsussinnaasarpaat? Suu, ukioq manna ilaasoqarpoq. Utoqqaaterput kajaalluni ilaavoq nutsueqataajartorluni. Suu, perusuttoqartillugu naaggaarneq ajorpagut. Siornatigut ikannerulaarsinnaasaraluarpoq massakkut ataaseq kisimi ilaavoq. Marluk ilaapput. Utoqqatserpunga ataaseruna puigortoriga. Aani ukioq manna tassa una juullereerniariarpat arlaatigut aamma pilersaaruteqarpisi? Tassa soorlu massakkut takusatsitut pilersaarutigut, uanga pilersaarutiga imaappoq, aasarpat katersuilerutta mianereqqissaagassaqarpugut, eqqaamallugu kalerriinissaq isuatsiaat ilaatinnaveersaarneqassasut. Taamaalilluta aamma annaasaqalaatigigatsigit kransit suliassaraluagut, paarnaqutinik ajutoolaarneq pissutigalugu. Tassa taanna ilikkarparput, eqqaatissutigisarakku ukioq manna eqqaatissutiginngitsoorakku katersuigatta taamaalilluta ajutoolaarpugut. Aappi ilinniartuaannarpugut ukiut tamaasa. Taava soorlu maani takuneqarsinnaasut assigiinngitsorpaalupparujorujussuit tassa oqimaaqatigiissumik aningaasatigut inissisimasinneqartarput. Kisianni tassa assigiinngitsorpassuarnik aningaasat atorneqartaraluartut annertunerusumik suli atorfissaqartitsissagaluarpisi? Taamaappoq, taannaasiit siorna eqqaanikuusara Qaasuitsup Kommuninngornerani, siornatigut juulaartarpugut taama oqaraanni. Atortussatsinnik pisiniartarpugut aningaasat amerlanerusut atorlugit. Massakkut kisianni massakkut uku isertitagut atorneruagut taakkununnga. Tapiissutit millinikuunerit pissutigalugit. Taanna maluginiartarpara. Taamalu aaqqissuiniarnermi aamma suna suliarujussuarluunniit soorunalimi aamma aaqqissuunneqarniarnerani oqaloqatigiinneq immaqa pisarsimassaaq. Taamaappoq suu, sunaluunniit tikikkiartuleraangatsigu oqaloqatigiissutigisarparput, suliussuugut, ila, qanoq iliussuugut, kisianni ilikkapajaarnikuugatsigit tuniniartakkagut. Nutaaqarsinnaasarput kisianni automatimik ingerlasuusiinnartarpoq. Taama immaqa oqaraanni. Pilersaarusiaq oqaloqatigiittarpugut soorlu uagut Kaarolu sammisassaqartitsiniartuuvugut oqaloqatigiissinnaasarpugut. Suu, pilersaarusiorlugu. Utoqqaat illuanni soorunalimi igaffeqarpoq aamma inuit maani sulisut assigiinngitsut tassa suleqatigaasi aammalu Kaarolu marluinnaallusi oqaluuttarsimagussi soorlu una oqimaaqatigiippallaanngitsoq. Tamakkerlusi taamaattoqassatillugu oqaloqatigiissinnaassannginnassi? Naamik, Assersuutigiinnarpara, maakareeriippugut ullut 14-ikkaarluta paarlakaajattaratta, aappaa eqaarsaartitsisarpoq ullut 14-inut aappaa ininut nuuttarpoq. Taannaana assersuutigalugu kisianni tamarmik ataatsimut, soorlu tombolakkut tamatta soorlu qinusarpugut, isumaqatigiinniartarpugut. Aamma Iggajummiut nammineernerusarput suut suliarinissanerlugit. Taava isumaqatigiittarpugut, tuniniagassat qanoq, aamma nammineq taakku akilernerusaraluarpaat. Kisianni automatimik ingerlasarami taakku sungiussimanermut. Aani taamatut juulleriartortillugu tassami aajunaralaannguaq advent sapaataasussaavoq tassalumi ullumikkut, november 28 taamatut niuffatsitsigusi. Advent sapaatai aammalu juulleriartorneranut ullut ingerlaneranni maani utoqqaat illuanni arlaatigut aamma sammisaqartitsillattaartartussaavisi? Suu, ulluleriernikuuarput qiortaaqatigiinnissaq ilaqutaasunut kammalaatinullu najugaqartut ilaqutai unnukkut qiortaaqatigalugit juullerpaluttuliornik sanaqatigisarpagut. Taanna aamma qilanaarnartarpoq. Julefrokostertarput utoqqaat sulisullu aamma taakkua isumagisarpagut. Annerpaamik taakku pinerusarpagut juulleriartornerani. Ukiutoqaqarpoq aamma juullimilu ukiutoqqamilu aamma taakkua katerisimaartarnerat soorunalimi saneqqunneqarsinnaanngillat. Tassa juulliaqqami unnukkut sulisut, maani sulisut kisimi isumagisarpaat, juullimi soorlu imminut tunioraattarput unnukkut soorlu makitsisaramik. Taavalu sulisut aliikkusersuisarput unnussiortitsillutik maani. Taava aamma ukiutoqqami aamma taamaattarpoq. Tassa siornarninngaanniit aamma allaaneruallaartorsuunngilaq kisianni soorunalimi allannguuteqalaarsimasoq taanna massakkut apersuutigerakku. Juullisiorluaruttorisi juullimi ornilluarniarisi. Qujanaq ilissilu. Sapaammilu ulloq 30. november illoqarfimmi orpiit marluk ikinneqarput. Siulleq iliveqarfimmi nalunaaqutaq pingasunut ikinneqarluni. Taanna orpik tassa Qeqertarsuarmiut toqukkut qimagussimasut ilaqutaasa eqqaassutissatut ikippaat. Taanna Qeqertarsuarmiunit Else aamma Otto Magnussenikkunnit tunissutaavoq tamannalu ileqquusimasoq Else Magnussenip ataatarigaluata David Brobergip isumassarsiarisimasaa 2002-miilli ingerlanneqalersimavoq. Tamassi tikilluaritsi. Ullumikkunaasiit orpik iliveqarfimmi ikinniarlugu aggersaaqqissimavagut. Tassalu taanna orpinnguaq ukiorpaalunngorput tamaani qaammaqutaasarluni. Ilaquttatta toqukkut qimagaanikut eqqaaniutittat aallartinneqarnikuusoq. Qujanartumik paarilluarneqartarluni aamma ullumikkut sapaassuit aallartinneranni ikinnialerparput. Ikilaariarlugu tussiut agguarneqarsimasoq tussiutigerumaarparput naassaanngitsoq juullissarput atorlugu. Taavalu piffissaq manna iluatsillugu aleqagigaluarma nalunngisani inuulluaqunikuuai. Sapaatip akunnera kingulleq aleqara Ilulissanittoq toqukkut qimagunnikuugami. Tamassigooq ajunngitsorpassuarnik maaniikkaangat ilassisarissiuk qujakuttornikuuvoq. Tamassilugooq juullimi sapaassuarnilu nuannersumik atorisigit tamakku ullut. Taamaattut una niviarsiaraannguaq orpimmi ikitseqatigissuara. Sapaassuit aallartikkaangatsigit eqqarsaaterpassuit pilersarput. Ullumikkut minnerunngitsugut ilannguugut allatut ajornartumik ilagisinnaanngisagut eqqarsaatitsinni qaninnerpaapput. Meeqqavut ilaquttamullu qaninnerpaat ukioq manna assigiinngitsunik peqquteqartumik juullikkunni Qeqertarsuarmiissanngillat. Tamannalu allatut ajornartarpoq pissutsit ullutsinni atukkagut patsisigalugit. Qujanarporlu ullumikkut attaveqaatit immitsinnut attorsinnaanngikkaluarluta ikiorsissagaatigut qularutissaanngilaq. Amerlappullu qujanartumik juulli pallakkiartortillugu tikikkumaartussat. Neriunniarta silarsuatta toqqarniissinnaasut maanga illoqarfinnguatsinnut assasatsinnut apuulluartikkumaarai juulli apissippallaartinnagu. Qularutiginngilara pisarnertut orpinnguaq manna tamatsinnit paarineqarluarumaartoq. Ukioq manna ikitsisorissuarput Aila Davidsen Skifte. Meeqqallu maanna qinnuigissuakka Kattornannguaq kisitseqatigissagaannga qulininngaanniit tiiminngaanniit. Tamassi uummammik pisumik sapaassuarmi pilluaqquqqippassi. Taava meeqqat massakkut qinnuigissuakka tiiminngaanniit kisitseqatigeqqullunga tassa Kattornarannguaq Aila ikitsissooq. Meeqqat kisitseqatigilaarsinga tiiminngaanniit aallartippunga. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Ataasinngornermi decembarip ulluisa aallaqqaataanni Qeqertarsuarmi utoqqaat peqatigiit naqiteriivitoqqami katerisimaartut ornippagut. Tassani naneruuserfiliorlutik ulapaarput aammalu ilaatigut tussiartarniarlutik. Utoqqaat Peqatigiit massakkut maani Qeqertarsuarmi tassa ataatsimoorujorput maani B4-mi ila. Taannaana Ileqqoq, ukiut tamaasa taamaaliutigisarassi? Tassa ataasinnguullerpalaartarpunga aamma nereqatigiilluta, kisianni massakkut immikkut juullerpalaaginnarluta maaniippugut. Kingusinnerusukkut nereqatigiittussaapput. Kisianni ukiut ingerlaneranni tassa taamatut utoqqaat taamatut katerisimaartuartarpat? Ilumut katerisimaartuartarput. Pugut. Ukiut arlallit nuannertorujussuusarput. Qanoq? Ja. Qanoq peqataaffigineqartartigit? Tassa peqataasarput utoqqarpassuit, ilaa kisianni maqaasinarput peerutut soorunami. Allatikiutarput aamma ilaasortaqaraluarpunga arlalinnik. Kisianni ilaa takkunniajorami taamaannikkut soorlu ataatsimoorulaarnitsinni. Mattalinnguaq taamatut soorlu katerisimaarniarnissamut aammalu soorlu piareersaatigisimasasi makkua soorlu atortussasi qanoq ililluni pissarsiaraasi? Uanga tassa taakku naasut. Nunami maani katersorpakka. Panimmi aamma nassiussai kakillarnat kusanartut. Sunaluunniit peqatigiiffik ingerlaniaraangami aamma soorunalimi aamma aningaasanik tunngaveqartariaqarami aammalu soorlu ilaasortaanermut akiluteqarfiusariaqarluni. Taamaappa? Suu, ilaana. Aallartarpunga ilaanni illoqarfinni allanut utoqqaat angalaqatigiit tassami ornillugit. Ukiumi allami allat taamaaliorluta. Massakkut ukioq allorlugu taamaattalerpugut. Una aallakaatitaq iluatsillugu arlaannik illit inuulluaqqusilaarusunngilatit? Utoqqaaqatigut nalunngissavut tikittakkagut tamaasa juullisiorluaqqullugit tamaasa pilluaqquagut. Meeqqakkalu avataaniittut ilanngullugit. Eva Hansen, Eva Arch Hansen, tassa illit maaniittarnersi qanoq ilinnut isumaqartiga? Nuannareqaarpoq, ataasinngorneq qilanaarnartaqaaq. Aamma massakkut ataasinngorneq immikkuullaratut uikkami. Tigorassini juuniliorpugut nunatta pissarititaanik. Nuanneq. Soorlu nuannaraara. Tamakku suliarisasi qanoq atussamaarpa? Tassa atukuttuussuakka atorfissaanut 65-iliissusaagama aamma ullukinnermi. Utoqqaqatisi nunatsinniittut arlaatigut inuulluaqqulaarusuppigit imaluunniit ilaquttarneq inuulluaqqulaarusuppit? Tassa tamaasa inuulluaqqorusuppakka utoqqaat, minnerunngitsumik aamma Nuummi naapittarnikuusagut utoqqaat, katerisimaartarfianni nammineerluta toornikuugaangatta ilassalluarneqartaratta, qujanarujussuaq, taavalu aamma Nuummiittut meeqqagut Maniitsumiittut.